Las jornadas pro aquiu que's passan aquiu a la Ciutat a Pau, e fin finala que s'èm dit que seré plan de s'arretrobar au mensh un còp per an tà continuar, e donc de causir un subjècte, e per exemple, aquera annada qu'am causit lo subjècte de los espectacles taus mainats en lenga minorizada. Tanben qu'avem perpausat dus espectacles taus mainats aquiu, dus en lenga nosta medish. Pensi qu'es una vèsta d'ocasion. Je demanderai à maman de m'en acheter une autre, plus récente, pour pas qu'on se moque de moi. N'empêche. Me sembla que s'es plan passada amb los enfants aquesta après-miègjorn, ben, las questions après la representacion nos an mostrat que son estats fòrça atentius. Se lancèt al grand córrer. E qu'an trapat un fum de detalhs dins l'espectacle, que pas se fa de ligam dintre los que parlon de lengas diferentas, qu'an de biais de comunicar diferents. Es pr'amor d'aquò que utilizam solide l'occitan, lo francés, mès tanben la poesia, lo cant, tot aquò que son de lengatges diferents. Qu'es ua question de transmission e de sociabilizacion de la lenga. Donc, i a la transmission a l'escòla, e n'i a pas mei de transmission, o en tot cas mensh qu'abans, de transmission dens la familha. E donc, qu'es important d'aver la sociabilizacion, donc d'aver la lenga en dehòra de l'escòla. Donc, quan i a ua perposicion d'espectacle joen public, qu'i a forçadament ua difusion de la lenga. Qu'i a los mainats qui son en capacitat de díser, mès en hèit, qu'i a espectacle, qu'i a film, qu'i a la lenga en dehòra de l'escòla. A la taula redonda d'aqueste matin, qu'avem parlat de tot aqueth enjòc politic, de transmission de la lenga, mès tanben la pausicion diferenta que pòt aver un artista sus l'empont. N'èm pas professors, n'èm pas lingüistas tanpòc, mès qu'èm tanhents tanben, pr'amor jo que'm hè gai de liurar ua lenga de qualitat, enfin, assajar de har peu mélher. Qu'avem parlat tanben de l'enjòc deu bilingüisme, lo o la qui conta en occitan, que deu aver en cap, enfin, qu'a en cap de tota mòda, qu'ei ua lenga minorizada e que los mainatges qui at parlan son en cors de formacion. Fil a fil es una variacion sul tèma del ligam. Lo ligam dintre una pichona filha e sa grand-mair, mès es tanben lo ligam dintre los joens e los mei vièlhs, mès tanben dintre lo monde. Lo naviri qui camina sus tèrra qu'ei l'istòria d'un rei, lo rei Tostemps Mei, qui en vòu tostemps mei, e que s'a completament desbrembat qu'èra en trin de vàder vielh, que cau absoludament nomar quauqu'un tà préner la seguida, e que ditz: lo qui prenerà la seguida que'm deu portar lo naviri qui camina sus tèrra. Ne'n poish pas tròp díser, cau pas divulgar. Se m'entenes, que vam assajar quauquarren. En general, los mainatges reagisson d'un biais mai significatiu, quand rison, rison mai fòrt, o se manifèstan mai que los adultes. Que van estar embarcats o pas, que, enfin, taus adultes tanben, mès aquiu que pòs sentir la sala de tira, qu'ei autant lo trac que de jogar davant un public adulte. I a un vertadèr jòc qui s'installa e i a ua connexion qui pòt estar hèra hòrta e hèra esmaventa. E açò qu'ei un present, que.